keď sa s tým nejaký pero platil. Nie, ale... Rek, to bude, ima da neki. Problema, no. Žokit sam moraš pitat da ti plate ako si rade. Ja sam ti već rekla, ne vreš tako da ti me plati, ja novci ih nema. Kaj misliš da živimo na lepe oči? Nema. Sve bo okej. Okay. Sam da njem plati, pa ovdje onda i on. Namo da nesam ovci, ne. Okej, okay, bilo. Da mi se ne dodaj večer, nek dojim kraj neće. E, imam neki film. Ah, fino, staze zločina ima. To je ona kaj istražuje. Da, na. Ne, to je ona ženskica kaj uči za odmijen. Si ti jel? Ne, vidim, tek mu je danas. Ja sam ti već rekla kaj nismo o tome, ja nemam ponovno. Pa dobro, daj, kaj ti je pa. I stari je navijel. Za Dinamo i ja navijel s Danike. To je normalno, ne? Je, pa nam je Dinamo dao povišicu penzije. To kaj ti navijaš, sine moj, to ti niko ni hvala ne bi rekao. Okay. Daj mi dodaj jastog. Kaj, buš ovaj crven? Žuti mi je dobar za kiču. Davorkinog sina su tak spretukli, ali na mrtvo ime. Znaš kaj su joj rekli, da je sin u bolnici. Ćuš da je meni tako treba. Ne, ništa ti ne brini, ne? Mislim, pa ja kao prvo ono... Nisam tako glup, ne? Ako drugo, mislim, pa ono, jem škoda, ne? Kuš. Čujem, kaj si jedna doma? Da si zemljena. Skavit su oki malo malo, da počasti frenove i to, ne? Neš ti kaj častit, kod tebe častit. Kada je stari je tak častit, pa mu niko nima smrovo nije došao. Ok, sad sam mislila ono, kima, kaj da si zemljena. Sedviš te u kuhinji. Čuj, neš kaj? Nemam ja sad vremena za klopu, pa ono... Bum si ja zel. Pa bum ga uz put maznu, ne? Tam nemaju neku gužbu upad, ja ne bi morala ići u hitno, si me čula? Ne, pa kepa, ništa se ne brinim, ne pa. Znaš kaj, idem ja sad... Daj, bok! Tigar. Tigar, gde si, Tigar? Ej! Tigar. Oh, pa kaj je? Kam si ti krenul, ha? Kaj, čul si da te zove? Gdje si došao? Bravo, maček, pravi si. A di idi nje, ha? Kaj, maček? Uvijek ti prošeći, ha? Kaj, evo Tigar. Už malo mesa, ha? Kaj, o, Bleki, evo i tebi malo. Ha? Štef, drži. Kaj si ti? Kaj je Stankić? Evo je za tebe. Mislim, ja vidim za sve. Vidje, na glednju. Lola, odi si. Kaj si se stisla tam, ha? Kaj? Kaj se bojiš, ha? Pa kak biš ti samo među svim mojim dečkima, ha? Znaš kaj, ako te neko pipne, ne? Ti sam meni reci. Ja bom ga odmah strelil, znaš? Ništa ti ne brini. Hajde, ne boj se. Odi i ti malo papati. Gle, kaj sam ti donesem. Ti voliš pohanca? Opnjivica. Kaj ima? Kaj ima? Ideš na tretnu? Je, kak znaš. Čuj. Daj mi ovaj... Jedan. Malo, ma kak imaće. Ne moš sačekat da pogledam. A ne, okej, okay, ja sam mislil dok ga gledaš, ako ti nije bed sam da mi... Stisneš, ne? Joj, ne može čovjek ni 5 minuta sjesti. Jebem ti mater. Sad mi se onaj pero izrigal tu i šta sad, ja to moram čistit za njim. Dobro, kaj, pa ja ti se ne bi izrigal, ne? Pa i bolje te ću te muri uzvati. Meni se to ne bi dogodit, pa znaš da ja znam... Pitne. Je, je. Moj muž je znao pit, nabijem vas. Na kurac, krasni, sve skup. Daj, znaš kaj, daj mi duplo da ono... Ma da te ne jebe bez zezir dokud. Neći, život će vam proć, pitat će te se u šta. Kizo moj, pogled se na što ličiš, koja će te takvog? Samo oče te jebal vam pas mater. Dobro, kepa, tekma je, ne? Daj, buši i ti, kovića. I šta sad, zato što je tekma morate se... Oblokat.
Ne ide ti to tako, moj Kizo, kad imaš djecu. Znaš. Čekaj, kaj, ti imaš kćeri, a? Da, dvije. Jementi. Dve? Aha. U školi su sad. Da... Epa, gdje su? Nikad ih ne vidim. Ne. Šta misliš da ću i ovu dovesti, jedan ti mater, to su fine cure. Bim ti kaj samo želim. Ne, Milica, dok ću još tu, pa bi ga sam stisni, ne? Kizu, tekma će ti počet. Sam normalni, nemoj drugu, ne. Vjerujem, mi da sam... Fredo, kaj ti je, ne? A šta ti nekog čekaš? To dolazi. Krpa i ekipa, ono... Mislim, pa s njima idem, ne? Znaš kaj je, bilo bi jedan, majke mi, ono, znaš kaj je? Krpe, tako prijam. Čovjek. To su mi friendovi, pa vjerujem bez njih ić, ne? A ti njih čekaš? Pa pivo su te friendovi zajebali. Kaj? Kaj, kaj? Popili su pivo i otišli, eto. Kaj? Zajebali su te, čovječe. Daj, Kevin, mi zajebali. Pa Krpa je rekao da se tu svi najdemo, popijemo pivicu i onda idemo na stadion. Koji ti? Pa ne. E, znaš šta, Kizo, nemoj mene zajebavati. Ja sam ti lijepo rekao da su otišli. Nemaš tu kaj visiti. Ajde, vozi na tekmu ću ti. Kaj su papir bili tu? Da, bili su. Pa su rekli kaj za mene? Kaj bi rekli? Pa, ne znam, neki kvar. Šta sam je ovdje, jebena sekretarica? Pička ti, Martina. Ja sam ti lijepo rekla da su otišli. Šta, šta hoćeš od mene? To niš. Mene ste naši zajebavati, da imam mater kronersku. Koji kurac meni ova tu stavila daš? Za vrat jebate, kaj, jesam ja neke ukral, mislim, kaj, ima nekih problema? Nemam. Pa koji me onda kurac prati cijelo vrijeme koda i cije, kaj sam ja neki... Klošer jebate, kaj ti misliš da ja tu odmem neke odade? Da vam kao tu u ovoj rupi jebem ti mater. Kaj se pravite tu, delate za dva soma kuna pizdava materina, aj. Imate našu bonus kartu? Da nabijem na kurac i tebe i bonus, čula. Evo ga, šefe. Ima neke problema ovdje? Da, ima, evo, kaj? Daj, moj, nema me jebat, koji kurac. Svaki put kad dođem tu me ovak gledate, kaj ne kužim, zakaj, kaj je? Sad si trao na mene ovak cijelo vrijeme. Na naše kurac se niko nije žalio. Pa, naške, nabijem na kurac i tebe i tvoje cure, jebate, ko mi je kurac i vas i ovdje žala, jebate, jebu mi pas, mate. A nikad više dođem u ovu rupu, dajme, znate, ne? Hvala, doviđenje. Malo su pičku, materinu, gozove, pa dojma, jebate.